aallarpoq. Piumasarivaa nipaarsarissasit aatsaat sungiusaasuat ilisimatikkunik. Illersuilersinnaasut imaluunniit tapersersuilersinnaasut. Tassa inimmi inummut assigiinneq ajorama piumasaqaatit. Tassami. NWT-minngaanniit. Piareerpasilerpoq. Uku tuit sanimukajaat saaqqusaanngillat. Tassa uunga tunumut tikkuaqqaannavissappat tui. Uani paanit qeqqata tungaani malinnaasarpoq sungiusaasuat imaluunniit unammeqatigisartaat holdeqataat tassani malinnaasoq iluarsisassaqarpat oqaatigipallattarpaat taava pisariaqartitsippat isiginnaartut suli illersuinerulissasut imaluunniit nillianerulissasut talini qummut aalatittarpai. Taava taamaasilluni unammisoq puisiusaartoq suli nukissanik tunineqarnerulissarluni. Tittu Ville tullinnguunissaminut piareersarpoq. pallorpoq. Tassa Tittu airplanemik sivisunerpaamik qangatallini kuultinnappoq ullaaq imaluunniit ullumi. Taava massakkut pissanganarpoq knuckle hopimik qanoq ingerlaniarnersoq. Aallarnissaminut piareersarpasilerpoq. Aallarpoq. Kusanaq. Ippigusuppasippoq. Uteriippoq suli. Nului qummooriartorpoq kisianni suli ajorinngilaa. Ai. Tassa ingerlaarnerminni nului qummooriartorami unitsitaavoq. Tassa isiginnaartut aamma qiimassaasarput. Kaammattuut eqqusilluni. Natanaal Lukas eqqullaqqasukuluugaluarlutik ammoortinneqarput. Ammoortinneqarput. Akuerisaavoq suli. Ingerlarsortorujussuuvoq suli. Kigaallakkiartuaarpoq. Naasut unikkiartuaarpoq. Anersaarterneq aqunniarsarivaa. Naa, suli ingerlaqqua. Uneriaannaarpasikkaluarluni kisianni uteriittorujussuuvoq. Uniliivilluni suli Qasunartorujussuaq aamma paasinarpoq taamatut eqqissisimaaqqaartarnerat. Naa. Taava ugguuna assammik nagguaatigut anniarsimassooq. Aamma annernarnermik. Nammineq uanga misilittareernikuuara kisianni ingasannik ajorpoq. Tony Fisker Kalaallit Nunaanninngaanniit. Jo. Tassa uanga Bodil Mikaelsen. Antoni Fisker aallarnissaminut piareerpasilerpoq. Aallarpoq. Ila ingerlalluarpaa. Ansinngisaasuat saniani kaammattuivoq. Ila takiartoqoi. Annernarsorpasikkami uku nagguai. Alaskaminngaanniit Wallin kingiliaqarpoq atsiga eqqaamanngilaq. Kyle Wall. Aallarnissaminut piareerpasippoq. Aallarpoq. Sukkasuukkassani teknikkigulluunniit ingerlalluartorujussuuvoq aajuna. Suli sukkavoq. Tamarmik teknikkigipput, isigaanni allaat ingerlaqatigiipput. Timaat qutsissisaa tamarmik ajunngilaq. Ittutussooq qaangertitsoq. Ingerlalluartorujussuuvoq suli. Kigaasarujussuarneqanngilaq aamma massakkut. Uteriittorujussuuvoq suli. Naa, tikikkiartorpaa. Naa, suli. Massakkuunnarmut suna inissisimavoq. Soorlumi tikikkiartoratta itsinngortoq aatsaaginnaq. Suli uteriippoq. Suli uteriittorujussuaq. Kaajallanniarsalerpasippaa inittaata. Kusanaq. Torrak. Naa. Taamatut malinnaasarluni kiattorujussuanngortarpoq assoroornartarnermi. Assoroornartukuluusarpoq timimut. Isiginnaartuinnaagaluarluni allaat. Tassa eqqaassavara Arctic Sport Greenland Facebookikkut nassaarisinnaagassigit malinnaavigisinnaallugulu. Aamma illoqarfissinni imaluunniit nunaqarfissinni sungiusarfissat sumiittarnersut qassinullu pisarnersi. Apeqqutigisariaannaassapput tassani sumiiffissinni qaqugukkut taanna timersuutigineqartarnersoq. Takikkunnulluunniit pinnguaataavoq. Inuit pinnguaataartartut, Inuit Gamesertartut sungiusaqatigiittarput ataatsikkut. Taava massakkut soorlu inuit pinnguaataartunik isiginnaarpugut. Aamma taakku sungiusaatigalugit aamma Inuit Gamesimi pinnguaatit, eqqillutik pinnguaataanni pinnguaatit sungiusarneqartarput ataatsikkut. NWT-minngaanniit. Siumut taanna taagorpasippoq. Eqqissiivilluni ingerlaarujoorpoq. Tassa aallartiffiat salinneqaqqissaartarpoq. Aamma pallungaffik-uanga salinneqartarpoq taanna naammassiffiata nalaaniit. Taavalu sanerneqarlattaarluni una paani malinnaavigisoq tassami angalaarfissaq, puisiisaarfissaq. Drew Bell, Nunavut. Aallarpoq. Pappangangaatsialaarpoq. Kisianni akilerisaaqavoq dommeriminngaanniit. Sukkasuukkasumik aana angalaaq ingerlaarpoq. Unitsippaa. AWG siuliani, tassa Arctic Winter Gamesip siuliani mianersoqqussutigisarnikuuaat unitsitaagaangamik timitut siumut ajoriassanngikkaat. Taava unitsitaaffimminit ammuinnaq pallussasut siumut sisiallannatik. Massakkut taamaasilaaqattaartoq takusinnaavakka. Scream, scream at him. Chris, NWT-minngaanniit. We have a request from our next athlete that it is quiet in the gym. Just quiet, please. Quiet, please. Nipaarsaaqqusivoq kisianni ingerlalluartorujussuuvoq aana sukkasuukuluumik. Quiet, please. Ingerlalluartorujussuuvoq suli tassani killikkaluarluni. Uunga ungasittorujussuarmut. Teknikkia tamarmi ajunngilaq, rytmia ajunngilaq. Allanngoriartuarpoq tassani ingerlaarnera. Rytmia timaat ingerlaqatiginera allanngoriartuarpoq. Kisianni suli ingerlaarpoq sukataarpoq suli. Now you can make noise. Kaajallaarpoq siuttunngorallarpoq massakkut Kaajallaap siullersaa aajuna apuutiliivik Kaajallaap kisaminik aallartipput massakkut qaangerpaa. Aana Kaajallaavoq suli uteriippoq. Siuttuuvoq massakkut uninngangajattut suli uteriisartut ingerlarsarniarsarivoq. Ai, jaa. Kusanaq. Massakkumut tassa siuttunngortoq taanna soorlumi Chrisimit atsiat suaartaraat NWT-minngaanniit. Taava qanormana. Makku ingerlalluartut nuannarineqartartorujussuupput. We can clear the floor, please, for our next athlete. Ingerlalluartut nuannarineqartartorujussuupput soorlu qummut nuannaartoralugit taava ingerlalluarnerani taamatut takutitsilluarnerani ornillugit pilluaqqullugit pisarput. Team Yamariminngaanniit aallarnissaminut piareersoq aajuna. Aallarpoq. Timaat naligiinnerit kusanartorujussuuvoq. Op. Kigaallakkiartuaarpoq. Timaat ingerlaqatigiinneq allanngoriartorpoq. Rytmia allanngoriartorpoq. Uteriippoq suli. Suli uteriippoq, uteriippoq. Assoroortorujussuuvoq. Aallarnermi. Uteriittorujussuuvoq suli uninngajakkaluarluni suli. Ai. Tammissaarneq ingerlavallaanngikkaluarpoq kisianni tassa inuit uteriittarput ingerlaniaannaavillutik. Albertiminngaanniit aajuna aallarnissaminut I think this is our final athlete in the knuckle hop. Tassa aajuna Arctic Winter Gamesimi inuit pinnguaataanni Arctic Sportsimi unammeqataasut kingullersaat, tassa taanna naammassippat unammineq naammassineqassooq. Taakku naammasseriarpat inuit pinnguaataat Arctic Sport nammineerluni naggataarnersiorneqassooq. Taamaaseriarlutik naggataarnersiornerivik Arctic Winter Games tamakkerlugu imaattumik Inussivimmi ingerlanneqarumaarpoq. Aallarpoq. Aqqissiuissunaani ingerlaarujoorpoq. Anersaartinninni aqunniarsoralugu aana ingerlaarujoorpoq. Suli uteriippoq. Naa, uninngajaqqalluni aana suli ingerlaniarsarivoq. Taamaasilluni periarfissaq unammeqataasoq kingullerpaaq. Let's give a big round of applause to all of our open male knuckle hop athletes. Very impressive work. That concludes the events for today. We're gonna clean up the floor, pick up the floor. We're gonna tally the results for the knuckle hop. As we're cleaning up the floor, we're gonna get ready for the medal presentations for today's events, and then also our all-around athletes. So give us a few minutes, get the floor cleaned up and prepped. Aappi. Athletes, can I get some help pulling the tape, please? Imaattoq aamma eqqaasallugu puigorpara medaljanik tunniussueqqaartussaapput. Taamaasillutik ullumi unammissutaasut arnani angutinilu one foot high kick taavalu knuckle hop puisiusaarnermi medaljat inernerit misissoriarlugit tunniunneqassapput. Taamaasillutik aamma pointeqarnerpaaq tassa tamani inuusuttuni arnani angutinilu immikkut pointeqarnerpaat taaneqarumaarput arnanilu angutinilu aamma taamatut taaneqarumaarlutik. Utaqqiisaagallartumik nikivilaalerpunga. Uterfigeqqikkumaarpassi. Issittormut angusanik medaljinik agguaassisoqalerpoq. How far? A lot less painful. But I find it harder. I did, I did. Get away from me! No, we do it that way. Too easy. Wait for that. Okay. What's your name? Robert. Chantel. Naamik, the bottle. Naak, una, una. Så. Okay, while we're waiting for the results, we have the coaches come to the middle, and we're gonna have officials too if they want. We're gonna have a bum hop race. And all your athletes, you come and cheer on your coach. There's the start line there. Here's the finish line. First one to cross, you're cheating. First coach for the cheeks to cross the line win. Go, Candace! Your feet gotta be, heels don't touch. Heels don't touch. Heels don't touch. One, two, three, go! I'd say you're 5, you're 6 feet there, but 5. Okay, we're gonna do another game while they're finishing the results. Jimmy, he's gonna set it up here. He'll get the people too. You couldn't take a video, there's too much work. I know. That's gonna fly. While Jimmy's setting it up, somebody wanna do rabbit hop? Who knows how to do rabbit hop? Okay, so what they're doing, what Jimmy is setting up is they take four small people and just with their index fingers together, they lift up. The gentleman sitting in the chair with just their index fingers. Pretty cool. Okay, one of our officials is gonna show, well, we're gonna take our big judge, Johnny. He was too light. Didn't work that time. We're gonna try it again. When they touch hands, they have to start over. Any part of their body touches each other, they have to start over. Pretty cool. Okay, Johnny, stay out there. Johnny, stay out there. He's gonna demonstrate rabbit hop. Two hops and a jump. Oh. That was his warm-up. Wounded rabbit. Jump. It's hard to do in boots. One, two, three. Okay, Autumn, go ahead, try.